Kardom don marli atum. Lasi pini ke ilitum arjak dingklui pen akanghong juttanglo, lasi pini neli nanglitum aphan non kesuli bom labangso angdeng an neli nangtum aphan nangthan ponpo, komat abangsi leading bomlo ma, mat abangsi hai bomlo ma, ko-an a-votes pensi hai pon bomlo ma. La non neli kelang an abang alamlo ho. Non neli lang bom ahut lake 11 round ahut anlo. Lasi kechengsi ilitum chethan pon nang lake Amri pen. Amri ke maloma pulo tangte ilitum thek pon nangji BJP a-candidate Habe Teron, alanglisi non amat ke leading bomlo. Ko-anlo pulo tangte alangli 45,469 a-votes pensi alangli non pine bomlo. Alangli la-an a-votes long ponlo, lapen ke hapu langdamlo pulo tangte Bikram Hanse, APHLC mate Alliance candidate. Alanglitum abang ko-ansi votes longlo ma pulo tangte 23,339 an a-votes alanglitum long ponlo. Lasi pu BJP atum abang ko-an pensi hai pon bomlo ma pulo tangte 22,130 la-an a-votes pensi alanglitum non leading bomlo. Kadokave party aphan sitame helopik hangyang lang kachophudunji aphan abangke 22,000 an lang. Lalo lapen adunthu ilitum chethan pon thulo nang lake Bokajan. Bokajan along abangke akehai Surya Rongphar. Alanglisi hai pon bomlo, leading pon bomlo, alangli ko-ansi votes longlo ma pulo tangte 60,534 an a-votes alangli long ponlo, lapen ke pu Congress pen a-candidate akehai Roton Engti alangli abang ko-an ma pulo tangte 43,877 an votes alangli chepalong pon bomlo. Lasi a-difference mate ko-ansi BJP atum lead pon bomlo ma pulo tangte 16,657 an a-votes pen alangtum hai pon bomlo lapen lead pon bomlo. Lapen alanglitumsi haipo, athe counting ta ijutlo hadak ke. Lalo, kecheng malom alam ke ilitum thek pon nangji akehai Roton Engti sitame lead jet sitame dolang, sitame aphi abangke un-edetlo, votes a-difference het tano. Lapen adunthu abangke Rongkhang. Rongkhang along ke matsi hai bomlo ma pulo tangte lake ilitum kadokave sitame chinilo, itum chinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang, alanglisi hai pon bomlo, ko-an a-votes pen ma pulo tangte 68,799 a-votes pensi alangli non hai pon bom, lead pon bom, lapen ke pu Congress a-candidate Augustine Enghee alangli abangke 19,984 an a-votes pensi alangli non chepang long ponlo. Lapen ke ko-ansi a-difference dolo ma mate ko-ansi akehai Tuliram Ronghang hai pon bomlo ma pulo tangte 48,000 an lang, 48,815 an a-votes pensi alangli hai pon bom lang. Kechophudunji ke aphi alamlo, helopik hangyang lang, Delhi bahut dur hai. Lapen adunthu puthot de kapadusi Diphu, ladak abangke akehai J I Kathar pensi contest, ko-an ma pulo tangte pu BJP a-candidate, akehai BJP a-candidate Missus Niso Terangpi alangli pen ko-ansi long pon ma pulo tangte 53,110 a-votes an alangli chepalong ponlo, lapen ke akehai J I Kathar abangke ko-ansi long pon ma pulo tangte 25,588 a-votes ansi alangli long ponlo. Lasi ko-ansi Missus Niso Terangpi alangli hai pon bomlo ma pulo tangte 27,522 an a-votes ansi alangli hai pon bomlo. Lalo lasi non amat langdamlo pulo tangte kejuji dokdok anlo, 17 an phase do, sitame non amat ke 11 an a-phase par-etlo. Lalo lapen ke itum langdamlo pulo tangte kadokave sitame clean sweep ji, BJP atumsi hai pon lapo, kadokave along sitame ilitum thek pon nanglo. Lapen ke itum Haflong along sitame langdamlo pulo tangte hadak sitame BJP si lead pon bomlo, Rupali Langthasa. Alanglisi 44,706 an a-vote chepalong pon tanglo lapen hai pon bomlo. Daniel Langthasa abangke alangli ke helopik lang. Alangli ke non mata suri krehini lang, 12,000 a-votes pensi alangli ke dun bom lang. Tangte a-difference ko-an pulo tangte helopik hangyang lang latum ke, lasi Daniel Langthasa abangke haidunji abangke lake cheturokpo. Lapen itum langdamlo pulo tangte pu Guwahati. Guwahati along ke ilitum langdamlo pulo tangte hadak sitame Vijay Kumar Gupta pen Kungki Chaudhary alanglitumsi chebailo. Lasi BJP candidate Vijay Kumar Gupta alangli abangsi non amat ke hai pon bomlo. Je ko-an ma pulo tangte 84,775 a-votes pen alangli non hai pon bomlo. Lapen pu Kungki Chaudhary abangke ko-an ma pulo tangte 32,000 an a-votes alangli chepalong dunlo. Lapen ke ko-an pensi a-difference dolo ma pulo tangte 52,000 an a-difference dolang. Lasi helopik lang hadak sitame Kungki Chaudhary sitame ledundelo. Hadak ke Vijay Kumar Gupta si non amat abangke haipo. Lapen itum langdamlo pulo tangte West Bengal. West Bengal sitame langdamlo pulo tangte hadak ke Trinamool Congress la-an arji keding aphi aningkan sitame, la-an aningkan sitame hadak ke rule bomlo alanglitumsi, sitame non ephong abangke komatlo ma pulo tangte BJP si hadak ke majority damjuipo. Athe BJP atum non seat pharo hini an alangtum leading dam bomlo. Lapen ke hapu langdamlo pulo tangte Trinamool Congress atum ke 90 alomsi dokok. Lasi non amat abangke hadak ke leading ke BJP atumsi dam bomlo lapen ke akimi asorkar si hadak sitame form po, Trinamool Congress atum abangke majority form un-edetpo. Lalo, lasi ilitum langdamlo pulote konat pensi non amat ke APHLC atum amoi kebop-ilo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chiniji, latum sitame election pu dokdok si alam ke sitame dopik, lahai alam abangke mo ilitum le kevangjilang arni le chethan ponthu sinang, sitame non amat abangke BJP si leading ponbomlo. Lapen ke langdamlo pulotangte BJP si hai tahai lapu along tin sitame clean sweep pu lake ilitum theklonglo. Nahok adim sitame itum kehaidunji aphan ke athe close contest pu abang mate belek alam, asap asu avelo, 100 avelo, 1000 avelo pute belek alam. Sitame non amat abang langdamlo pulotangte ilitum ke dak ke hajar hajar lang hadak 10,000, 20,000, 10,000, 30,000 pu saidelang. Apotsi penang an adim along ke pu Rongkhang, Amri ason son ke hadak ke 50,000 tangho pon an a difference dolang. Lalo lasi itum kadokave la non kehaibom atum aphan an sitame advance pen congratulation lo. Alanglitum lapuson mesen a vote kachepalong pon apot. Langdamlo pulotangte opposition atum abangke alangtum ke chepadukpik nanglang. Athe vote abangke alangtum ke difference thepik hangyang lang. 2,000, 6,000 ta kali. Alangtum ke 20,000, 40,000 an ansa difference dokoklang. Dak Diphu along ma sitame akehai J I Kathar sitame mo pen sitame chethanlo. Alangli sitame 25,000 vet a vote kelongdun. Hapu langdamlo pulotangte ruling party anat pen BJP anat pen 53,000. A difference oksi 27,500 lang. Lalo pulotangte kehaidunji aphan abangke 50% an sitame ledundelang. Lapulo jo. Lasi ilitum a phase abangke do-elo, athe non 12 anlo pulotangte jutdappo, non malo jutji. Lasi kehai abangke chance avelo, lasi mo kevangjilang arni le ilitum chethan ponthubomlo nang, kehai atum aphan an sitame, kadokave aphan sitame, congratulation. Kardom.